Subhanalladzi asra bi'abdihi lailan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa alladzi barakna haulah, barakna haulahu linuriyahu min ayatina, innahu huwas samiul basir. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, la yab'atsannallahu aqwaman yaumal qiyamati fi wujuhihimun nur ala manabiril lu'lu'i yaghbituhumun nasu laisu bi anbiya wala suhada. Qala al-a'rabi, ya Rasulullah, hulhum lana ay sif lana sana'rifuhum. Qala, humul mutahabbuna fillah min qabaila satta wa biladin satta yajtami'una ala dzikrillah yadzkurunah. Aw kama qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yang sama-sama kita hormati, kita muliakan guru pelungguh tiang, akhinal kiram, al-mukarram Tuan Guru Haji Abdul Hafiz Al-Burhani Al-Makki As-Salati. Alhamdulillah, mudah-mudahan beliau diberikan umur panjang oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, diberikan keturunan yang soleh dan solehah. Demikian juga pelungguh tiang, para pengelingsir dan tokoh masyarakat, mamiq niniq, sanak bije, ariq kakaq, terkhusus para tokoh masyarakat, para Pak Lurah kalau ada yang sempat hadir, Pak RT RW, Pak Kadus, para tokoh masyarakat saq sempat hadir leq taoq saq mulie niki, tanpa mengurangi ta'zim tiang pribadi. Mudah-mudahan pelungguh tiang diberikan umur yang panjang oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, umur yang barokah, rezeki yang barokah, anak keturunan yang barokah, amal yang barokah oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, amin, ya rabbal alamin. Mamiq niniq, sanak bije, ariq kakaq tiang, jamaah mustami'in wal mustami'at acara Isra Mi'raj Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nggih, alhamdulillah, mangkin bulan Rajab. Sudah maklum bagi pelungguh tiang, lamun araq bulan Rajab datang, maka yang terbayang pada benak pelungguh tiang adalah Isra dan Mi'rajnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndeq uah araqang bulan Isra Mi'raj niki leq bulan Sa'ban. Ndeq uah araqang Isra Mi'raj leq bulan Syawal. Karena setiap bulan niki punya momen penting masing-masing. Jadi lamun datang bulan Rajab, Bapak Ibu tiang, maka yang terngiang-ngiang dalam benak pelungguh tiang niki berembe perjalanan Rasulullah di dalam beliau menerima sembahyang 50 waktu ketika niki, di mana beliau Isra Mi'raj di bulan Rajab. Maka bulan Rajab niki Allah Subhanahu wa Ta'ala telah firmankan dalam Al-Quranul Karim, "Inna iddatasy syuhuri indallah itsna asyara syahran fi kitabillah, yauma khalaqas samawati wal ard, minha arba'atun hurum." Di antara 12 bulan yang Allah jadikan niki, araq empat bulan saq temulia, yang diagungkan oleh Allah, yang dimuliakan oleh orang-orang kafir Quraisy pada awalnya, yaitu termasuk di antaranya adalah Rajabul Mudhar, yaitu bulan Rajab yang mangkin pelungguh tiang niki berada. Maka alhamdulillah, lamun datang bulan Rajab, maka kemuliaan bulan niki akan berlipat, berlipat, dan berlipat terus. Kemuliaan bulan Rajab bukan hanya karena mulianya bulannya saja, laguq karena di bulan Rajab niki, Bapak Ibu tiang, akan dilipatgandakan, teromboq pahale. Lamun besedekah leq bulan Rajab inasai, sekeq kaputan teromboq tepiaqat pahale, telipatgandeang siq Allah, 70 kali lipat kaputan leq due bulan Rajab. Nah, sai araq pian kaputan? Araq pian pesaji? Pire pesaji mempiaq? Lime? Luar biase. Oh, nggih. Lamun sekeq pesaji, sekeq dulang, leq bulan Rajab sampun piaq mangkin niki, pade maraq 70 dulang di lain bulan Rajab. Artinya selapuq amal jariah pelungguh tiang niki telipat gandeang siq Deside Allah sampai 70 kali lipat. Percaye ndeq percaye, pelungguh sebagai umat Rasulillah, orang beriman niki wajib percaye. Alladzina yu'minuna bil ghaib. Syarat orang beriman niki harus percaya tuk alam gaib, termasuk upah pelungguh tiang niki. Lamun ngaji sekali bulan Rajab, pade maraq dengan ngaji 70 kali di bulan saq lain-lain. Alhamdulillah. Ampure inaq saiq niki wah, suare niki wah telang, wah tiap malem lalo peredah. Sehingga mangkin niki sari-sari doang, sise-sise doang nggih. Laguq jelas suare inaq saiq. Alhamdulillah, lamun kurang jelas anjaq bukaq kentoq nggih. Mangkin juluq. Jadi bulan Rajab niki, Bapak Ibu, kemuliaan bulan Rajab, Rasulullah sebutkan ketika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menceritakan bagaimana bulan Rajab ini dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Beliau ceritakan ketika beliau bersabda, "Lamma usriya bi ra'aitu nahran fil jannati." Tatkala aku Isra Mi'raj, tatkala aku diangkat oleh Allah dari langit pertama, kedua, sampai langit ketujuh, langsung naik ke Sidratul Muntaha, ra'aitu nahran fil jannati. Muq serminan satu sungai di dalam surga niki. Di mana bahasa Rasulullah? Ma'uhu ahalla bil asal. Sungai niki inaq saiq, aiq doang lebih manis daripada madu. Napi inaq saiq? Lebih manis daripada para apa sebut kena madu. Airnya lebih manis daripada madu. Kemanis inaq saiq niki. Wa abyadha min labani, lebih putih daripada susu. Wa abrada minas salji, lebih sejuk daripada salju es. Wa atyaba minal miski, dan lebih harum daripada misik kasturi. Maka Bapak Ibu, ketika Rasulullah serminan sungai niki, inaq saiq, ketika niki bersama malaikat Jibril, beliau bebase, "Ya Jibril, hadzan nahru liman?" Ya Jibril, sungai niki buat siapa? Sai tepiaq angan sungai niki? Sai enem sungai niki? Maka napi jawab Rasul Jibril alaihissalam, "Hadzan nahru liman shalla ilaika fi sahri Rajaba." Sungai niki adalah diumpamakan, diberikan yang tican tipaq umat pelungguh saq lueq tan baca selawat leq bulan Rajab. Maka bulan Rajab niki bukan hanya sekadar lueq tan istighfar, Bapak Ibu. Di samping istighfar lueq-lueq, di samping selawat pun lueq-lueq. Lemaq datang bulan Syaban pun sere lueq tan baca selawat, sebab ie tuntun perintah membaca selawat tipaq pelungguh sami sebagai umat Rasulullah ketika bulan Syaban. Bulan Rajab adalah bulan saq temulia siq Allah. Kenapa dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala? Ie ampun araq angen mangkin niki aran Isra Mi'raj. Tanggal 27 Rajab, peristiwa yang menggemparkan dunia. Pengujian daripada orang-orang kafir Quraisy, ujian orang-orang yang kurang iman, sampai-sampai mangkin pun pelungguh sebagai umat Rasulullah, lamun datang Isra Mi'raj, cerita citra Isra'nya baginda Nabi, ini menjadi ujian pelungguh tiang. Apakah kuat iman? Apakah yakin siq Isra Mi'raj niki? Niki saringan keimanan seseorang. Tatkala Rasulullah cerita diri bahwa bian wak lalo Isra, maka lueq dengan saq murtad, Bapak Ibu, ketika niki. Lueq dengan, ia pun Allah bebase, "Subhanalladzi," niki tanazzuh, pensucian dirinya dari Allah Subhanahu wa Ta'ala, bahwa ndeq mungkin Allah Subhanahu wa Ta'ala niki ia berdusta. Ndeq mungkin Allah Subhanahu wa Ta'ala niki ia pelungguh yang angkat baginda Nabi bersama jasad beliau. Subhanalladzi asra bi abdihi. Abdun itu bermakna hamba Allah bersama jasadnya. Awak kan selapuq niki teparan abdun. Maka beliau Rasulullah diangkat oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka lamun araq kita bicarakan tentang Isra Mi'raj, ada beberapa hal yang perlu kita ingatkan. Yang pertama, ya kembe ampun teisra'ang baginda Nabi. Yang kedua, pada bulan napi ampun teisra'ang Kanjeng Nabi. Yang ketiga, apa hukumnya orang mengingkari Isra Nabi? Dan yang keempat, bagaimana hikmahnya mengadakan Isra Nabi atau membicarakan tentang Isra'nya Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saq pertama, Bapak Ibu, ya kembe akan Rasulullah niki di Isra Mi'rajkan. Ampun teangkat siq Allah, ya napi sebab? Oh, Bapak Ibu, pada setelah tahun ke-10, araq riwayat masuk ke-11, setelah beliau diangkat menjadi rasul, maka beliau mengalami musibah, mengalami satu kesusahan, mengalami suatu pikiran beban yang sangat berat. Ketika niki, Bapak Ibu, paman beliau ninggal dunia, kakeknya ninggal dunia, udah lewat, istri beliau tercinta pun meninggal dunia, Bapak Ibu. Sai jari bantu mangkin ndeq naraq. Senine saq berjuang, Sayyidina Khadijah binti Khuwailid, ninggal dunia masih. Yang berkorban beliau niki, harta bendanya dikorbankan buat baginda Nabi Muhammad di dalam menegakkan syiar-syiar Islam ketika niki. Ia ninggal dunia, Bapak Ibu. Ndeq naraq wanita yang dicintai oleh Rasulullah ketika niki, kecuali istri beliau, Sayyidina Khadijah binti Khuwailid. Walaupun bebalu beliau niki, laguq bebalu-balu tidak sembarangan bebalu. Oh, kemuliaan Sayyidina Khadijah niki araq empat. Ya mungkin pelungguh tiang niki ndeq mungkin ya tao datangi, ya mau mendapatkan derajat maraq niki. Mbe saq empat niki? Saq pertama, beliau niki seorang yang janda. Lamun bebalu-balu jaq tiap kampung araq niki. Setiap lurah niki mun data-data bebalu niki jaq paling lueq en badeq eke. Araq niki semeton tiang aran mungkin mun wikan pelungguh tiang niki Tuan Guru Abdul Halim. Beliau niki mun wikan data-data bebalu di setiap provinsi mun kirim mah kepiran. Mekerom ni, mun daerah Lombok Tengah niki kelueq bebalu isian. Mun Lombok Timur niki kelueq balu isian. Sampun tekiriman mekerom? Lantung mun kiriman, lantung nomor-nomor HP mun kiriman ke. Artinya, Bapak Ibu, ternyata setiap daerah niki bebalu paling lueq memang. Entah niki balu Malaysia, balu tertinggal mati, balu Saudi, bukan bebalu dah silaq. Rasulullah niki punya sebinian bebalu, tetapi istimewanya memang beliau seorang janda, tapi janda yang kaya. Jaq bebalu saq sugih. Ndeq sugih doang, laguq mben bebalu sugih, mu pemurah endah. Ndeq pemurah doang, laguq ternyata beliau juga enges endah. Ndeq sekadar enges doang, laguq ternyata beliau juga seorang yang mulia, keturunan orang yang mulia, bangsawan. Empat ciri khas, empat saq tesuruq siq Rasulullah kawin niki ternyata araq diri beliau Sayyidina Khadijah binti Khuwailid. Mbe sugih, enges, soleh, pemurah, bangsawan. Lamun araq maraq niki jaq mekaroang jaq. Ndeq bani. Laguq yaq paksa silaq. Empat ciri, lima ciri niki lamun araq jaq, ndeq araq jalan pelungguh mungkin si Bapak Mamiq. Araq maraq niki nasai. Enggak, enggak, bedoe balu doang pade nggih. Laguq saq telu niki jaq jarang. Pantas Rasulullah sallallahu alaihi wasallam niki begitu cinta, begitu sayang sama sebinian beliau. Pemurahnya luar biasa. Harta bendanya orang wanita janda yang terkaya di kota Mekah, musembih harta benda demi perjuangan baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sopoq waktu, Bapak Ibu, Sayyidina Khadijah senang mensari. Mu tiba-tiba sugul air penyerminan beliau. Menangis, teserminang si Rasulillah. "Ya dindaku," basen Sayyidina Rasulillah. "Ya kembe angkaq menangis? Apa karena kehabisan harta benda sin korbanin yang menangis?" "Oh, nenten, ya kanda Rasulillah, bukan karena niki. Laguq saq muq tangisang tiang niki, bahwa bi harta benda mangkin mudin araq siq kebantu. Napi siq kebantu malik, sehingga lemaq lamun tiang mati," basen Sayyidina Khadijah. "Mumum tukaq tiang, mukaring tulang belulang doang masih. Lamun pelungguh butuh untuk nyebrang dari sungai ke sungai, dari laut ke laut, kalau bisa dimanfaatkan tulang belulang tiang niki, gunakanlah untuk di jalan Allah." Luar biasa. Mari niki, sampai yang meninggal dunia pun masih beliau berpikir, "Apa yang harus saya korbankan? Napi ya korbanan mangkin untuk agama Allah?" Ia memikirang si Sayyidina Khadijah, Bapak Ibu. Pantas dan tersayang si Rasulillah. Sehingga beliau niki ketika meninggal dunia, sedihnya luar biasa baginda Nabi niki, Masya Allah. Ya Khadimatil Kubra. Ya ampun, dalam syair niki, "Sa'duna fid dunya, fauzuna fil ukhra, bi Khadijatal Kubra, wa Fatimatal Zahra, bi Khadijatal Kubra, wa Fatimatal Zahra." Tegelar si Allah, si Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Khadijatul Kubra. Luar biasa niki sayangnya baginda. Mu ia ninggal dunia, Bapak Ibu. Ketika niki yang berdeparan Amul Huzni. Hal bulan kesusahan, tahun kesusahan. Begitu susahnya Rasulullah, maka untuk menghibur susahnya baginda Nabi niki, Bapak Ibu, maka Rasulullah perhatian. Dendeqn bae kekasihnya beliau sampai berlarut-larut dalam kesusahan beliau ketika niki. Orang yang bukan hanya sekadar kekasihnya Allah, di saat beliau niki kehilangan si binian, kehilangan pamannya, di samping orang-orang di kota Makkah niki, tidak ada yang peduli dengan Rasulullah. Menonton dari pojok ke pojok, dari lorong ke lorong Rasulullah untuk menyampaikan kalimat thayyibah, ndeq naraq dengan dengah, Bapak Ibu. Ya sebab beliau niki lumbar jok Taif. Gara-gara ndeq naraq dengah beliau ni. Taif lauq lumbaran beliau niki, Bapak Ibu, sendeqman Isra niki. Ampure. Sendeqman lumbar Isra, beliau lumbar ke Taif bersama budaknya satu orang. Lampaq leq Mekah dengan jarak 170 kilometer kurang lebih. Lamun kawih mobil sekitar 2 jam setengah. Mudah-mudahan pelungguh sebelum sampai kota Taif, mudah-mudahan baru sampai nasai nggih. Umrah, haji, lamun sampai Mekah lemaq araq waktu pelungguh, araq kance melalui ziarah jok kota Taif, lumbar jok Taif. Adeq serminan berembe ruen kota Taif saq di mana ketika Rasulullah ia tetolak leq kota niki laeq. Mengharap secercah cahaya supaya orang-orang Taif niki mudah-mudahan araq bae mungkin saq beriman jok aku basen. Araq mungkin saq beriman jok Allah basen. Maka beliau lampaq, Bapak Ibu, dari kota Mekah menuju kota Taif. Didatangi tokoh-tokohnya, dari setiap tokoh didatangi, ada sebagian tokoh yang terima beliau. Ada juga sebagian yang nolak. Nah, sebagian yang nolak ini yang menggempor-gemporkan, yang mengisu-isukan Rasulullah dikana datang niki orang gila. Sehingga hadirin, Rasulullah niki leq kota Taif niki tusir, Bapak Ibu. Tepelewas siq batu, tesuruq kanak-kanak kodeq niki pelewas Muhammad. Dia dide orang dengan jogang tie. Tusir Rasulullah, Bapak Ibu. Tepelewas siq batu sampai bercucuran darah. Sampai ngeleq-keleq cokor beliau niki. Maka ie basen Sayyidina Jibril alaihissalam, mun serminan daraq sengeleq niki, ie basen Jibril alaihissalam, Bapak Ibu, "Ya Muhammad, lamun sampai daraq mesti ngeleq juk bumi, juk tanaq jaq, aku siap akan meratakan kota Taif selapuqne." Ie basen malaikat Jibril, Bapak Ibu, langsung Sayyidina Rasulullah niki den kayun bae umat niki sampai sengsara mana niki nyerepkan osap daraq niki dendeq sampai geriq juk tanaq. Begitu perhatiannya Rasulullah, begitu sayangnya beliau kepada umatnya. Walaupun beliau dilempar maraq niki dan terlempar, terpelewas siq batu, laguq ternyata ndeq dendam maraq niki Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Coba maraq juen pelungguh tiang niki. Andin tiang jari nabi waktu niki kan. Misal, buin dah tetolak. Lumbar datang tiang juk napi aran niki gelundung misal. Lalu berdakwah mu tepelewaq siq batu. Mu langsung bedaraq. Mu baq datang malaikat Jibril. Mu tawarin nani saq selapuq gelundung niki tenggelam siq napi aran niki aiq bendungan. Napi oneq tiang? Tenggelam ambil selapuq dendeq adeq. Laguq untung Rasulullah niki yang jiwanya masya Allah, yang sabarnya luar biasa, menurut tante pelewas. Beliau mana mendoakan, "Allahumma hdi qaumi fa innahum la ya'lamun." Ya Allah, berikanlah petunjuk kepada mereka. Sebenarnya naon, lamun taon dia nabi, jan dia mungkin maraq niki, ya Allah. Begitu sayangnya baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ketika pulang dari Taif, Bapak Ibu, nah, di dalam satu lembah turunlah wahyu yang disebut dengan surat Al-Jin. "Qul uhiya ilayya annahu istama'a nafarun minal jinni faqalu inna sami'na qur'anan ajaba." Ie entun ketika niki. Dan menjelang pulang dari Taif itulah malaikat Jibril datang, Bapak Ibu. Ie jemput baginda Nabi mau diisrakan dari kota Mekah menuju kota Palestin, Masjidil Aqsa. Ini kisah yang pertama. Kisah yang kedua, ie kembeq angkan Rasulullah niki te-Isra Mi'rajkan. Oh, karena bumi beke langit niki tabakhara. Saling sombongin, saling jengah. Aran jiwa manusia makhluk aran niki. Bumi langit niki termasuk makhluk Allah. Dia milih terendahin. Pade maraq pelungguh tiang lamun teleq telenyeq siq dengan, terendahin siq dengan, tejeq siq dengan, teparan miskin siq dengan, jeleq uni tekene siq dengan, gedeket kan? Niki naluri manusia memang. Ketika niki, Bapak Ibu, bumi bebase. Beruni bumi niki. Langit beruni. Napi uni langit juk bumi? "Ai bumi, muliaan aku beke kamu." Ike miaq kem kene mentie unin bumi. Oh, karena aku araq bintang, araq bulan, araq matahari, araq surge, araq Baitul Makmur, araq kursi, tersebut selapuq siq langit niki. Oh, muliaan aku, aku masih araq, araq sungai, araq lolong kayu, araq lautan, araq bisa sebut malik. Pohon-pohon selapuq bisa sebut. Aku ini muliaan malik. Araq malaikat ini diri. Araq Baitul Makmur. Setiap sehari niki 70.000 tatawaf leq Baitul Makmur. Ile aku masih araq anu nian. Araq Ka'bah ile awak. Orang-orang soleh, para nabi-nabi, orang-orang yang mujtahid, mereka pun tawaf ile bungkak. Saling jengah, Bapak Ibu. Oh, aku masih araq surge. Setiap orang-orang nabi ni masuk ke dalam surge. Malik yang bejengah. Bumi niki napi unian? Oh, ile awak araq Nabi Khatamun Nabiyyin wal Mursalin, Sayyidul Anbiya wal Mursalin, aran Sayyidina Rasulillah, aran Muhammad, laeq aran niki Ahmad, laguq tepentun juk awak, lebih mulia aku jari. Demen kene maraq niki, Bapak Ibu, bumi niki aku diriq mulia karena araq Rasulillah, maka langsung langit niki ngadu juk Allah. Ya Rabbi, anta mustajabul mudharri idza da'aka." Ya Tuhanku, Engkau yang menerima doa yang di orang-orang yang dizalimi. Apabila mereka berdoa, tiang tunas, ya Allah, ande saq tangkat bae Muhammad jok aku. Ande saq dendeq bae hanya dunie doang, bumi doang, ye anggap diri paling mulie. Ye basen langit niki, Bapak Ibu, ngadu jok Allah Subhanahu wa Ta'ala. Demen wah ngadu maraq niki, Allah Subhanahu wa Ta'ala pirangin aduan langit niki. Oh, lamun maraq niki, jaq basen Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Ya Jibril, datang ke dalam surga." Datang di dalam surga, mubait buraq. Datang malaikat Jibril jok dalam surga, Bapak Ibu. Di sekitar taman-taman surga niki, araq buraq saq kelueq niki 40.000 buraq. Saq teciptaan setelah 40.000 taun, nyeken tarat. Ini taman-taman surga, saq mokoh-mokoh doang purun saq enges buraq niki. Sejenis binatang makhluk Allah Subhanahu wa Ta'ala yang mirip seperti kuda, wajahnya seperti manusia, punya ekor. Niki dalam kitab disebutkan. Ie saq nyeken tekembalaq di taman-taman surga. Mokoh doang selapuq. Bahagie. Setiap buraq niki tertulis leq kendingen kalimat Muhammadur Rasulullah. Laguq ternyate araq buraq saq nyeken melekuq leq pojok inaq sai. Yan bekelor buraq niki ndeq naraq angenan bekelor. Yan ngenem ndeq naraq angen yang ngenem. Aiq penantengan nangis-nangis diriq ya. Melekuq leq sopoq taoq. Kembe angkaqne selapuq buraq ye ceriah rue nyelotaq macem lain. Memesan melekuq maraq niki. Malaikat Jibril dateng jok buraq saq sekeq niki inaq sai. Dateng jok buraq mun ketuan terus, "Ya buraq, ie kembe angkaq side ndeq naraq angen bae bekelor? Napi sebab? Saq lain-lain pade ceriah doang selapuq. Laguq side jaq lemes naraq angen bekelor, kurus kering maraq niki." Maka napi jawab buraq niki, "Ya Jibril, ketahuilah, eleq kuah dengah aran Muhammad. Deme kuah dengah doang niki 40 taun saq liwat isiq. Sampai mangkin tiang niki ndeq naraq angen kemangan, ngenem, ndeq naraq angen ketedem, siq pikiran, siq nyantar, ndeq kangen." Ie basen buraq niki inaq sai. Buraq niki tao kangen jok Rasulillah. Buraq tao rindu jok Rasulillah. Buraq tao mahabbah jok Rasulillah. Maka luar biase basen malaikat Jibril, "Wa ana uwasiluka ila Muhammadin." Inani yaq sampeang jok Muhammad, saq mun kangen tie isiq. Langsung Bapak Ibu. Maka niki lamun dengan kangen jok Rasulillah niki jaq insyaallah yang tepedait. "Man ahya sunnati faqad ahabbani, wa man ahabbani kana ma'i fil jannah." Sai-sai saq menghidupkan sunahku, maka itu tandanya dia cinta kepadaku. Sai-sai saq cinta jok aku, maka aku yang bersama dia dalam surga nanti. Jadi modal cinta niki ie kaje tepebareng lemaq dalam surga. Sai semut cinta ie kaje tehubungan, ie kaje tepebareng. Al mar'u ma'a man ahabba yaumal qiyamati. Seseorang itu akan dikumpulkan bersama sai pun yang mun dia cintai leq jelo kiamat. Jadi, amun mota cinta niki keruan, cinta binasai. Cinta jok pemain film, cinta jok orang Korea, keruan tak cinta. Tanamkan rasa cinta itu yang pertama kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Inaq sai, sai, mbe mum kangenan tuaq bekeq Rasulillah? Aneh, ndeq bani bejawab. Nyala, tamu kekene Rasulillah jangkah tebing kepeng, oh, base. Inaq sai, sai mum kangenan Rasulillah bekeq selakian? Coba berian suara. Rasulillah. Mangkin nek tanya tua-tua, bapak-bapak, keketuan. Bapak-bapak, sai mum kangenan Rasulullah bekeq sebinian? Oh, nggih. Ndeq bani bejawab, nggih, inaq sai nggih. Burung tepingan kopi laun. Hadirin Bapak Ibu senamian, wajib kita ketahui bahwa cinta niki harus pertama jok Rasulillah bekeq Allah. Tidak bisa dilewatkan kecintaan jok Rasulillah niki harus nomor sekeq. Lamun ie sebab ndeq tepingan kopi sinaq kake nyak bapak alur-alur gembih. Inaq sai lamun ie sebab ndeq tebeng kepeng si tua-tua niki jaq alur-alur. Gara-gara mecinta jok Rasulillah. Tapi insya Allah di antara ciri-ciri orang yang cinta kepada Rasulillah niki mesti dia akan taat kepada suaminya. Iya wah ciri niki jaq. Lamun taat jok selakian jaq, itulah cirinya orang yang cinta kepada baginda Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Sebab niki perintah Rasulillah. Setiap dengan nine wajib taat jok selakian. Napi pun unin tesuruq. Lamun semame niki mele qada hajat sepuq waktu misal Bapak Ibu, lamun tuaq-tuaq mele mangkin inasai. Pelungguh nike mele bangket misal. Mu berhajat dan tuaq kire-kire langsung mebebeng atau berembe. Atau laun base. Nah, base Rasulillah inasai, lamun araq semame mele, mele atas jaran taoq, mele atas unte taoq, mu ie tong berhajat, beng langsung base. Kire-kire inasai lamun nike ngeriat mangkin, nike ngemi, mu ie pun berhajat misal, adeq bedak gati ie sien. Maju sekali maeh. Kire-kire langsung mekayun, langsung memate kompor, atau laun julu base. Oh. Wajib ketika niki, sehingga lamun nike ngemi pun mate kompor. Bareh ngemi. Bahaye lamun tetunda-tetunda masalah niki. Jadi lamun dengan niki taat jok Rasulillah, mestine taat jok selakian. Madiki Sayyidina Khadijah ketika niki, Bapak Ibu, masya Allah, taatnya kepada suaminya Sayyidina Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Napi sebab sekedue? Jadi karena dunia bekeq langiq niki tabakhara bainahuma, saling jengah, saling sombong di antara keduanya. Mu ie ampun tangkat baginda Nabi ketika niki, Rasulullah, Sayyidina Allah subhanahu wa taala bebase, "Ya Jibril, lalo jok dalem surge, muaq bait satu buraq untuk mengangkat, untuk menjemput Sayyidina Rasulillah sallallahu alaihi wasallam." Ie ampun lumbar Sayyidina Jibril jok niki, Bapak Ibu. Bedait bekeq buraq niki, ie ampun ndeqman tepedait, ie ampun beliau bebase, "Ya buraq, nani jaq yaq lalo pedait bekeq dengan saq mencintai tie." Langsung Sayyidina Jibril bawaq buraq niki jok Mekah, Bapak Ibu. Lumbar jok Mekah ketika Rasulillah niki nyeken mensari, nyeken tedem base kasar, eleq gedeng Ummu Hani. Ada dua riwayat, mbe len berangkat Rasulillah. Araq riwayat sekeq, beliau berangkat dari rumah Ummu Hani, sepupu beliau, adik daripada Sayyidina Ali. Araq riwayat mengatakan beliau berangkat Isra dari Hijr Ismail, di samping Al-Hatim. Dua riwayat niki berbeda-beda, mbe saq kenaq? Seduaan kenaq, Bapak Ibu. Ike mbe angkan seduaan kenaq, apakah ini seduaan kenaq? Oh, ketika Rasulillah sedang mensari niki leq gedeng Ummu Hani, tiba-tiba malaikat Jibril datang dalam keadaan nyeken ngantuk sesanget, ndeq kuat sin tahan pengantuk Rasulillah, tetenaq siq malaikat Jibril langsung ke Ka'bah. Langsung ke Ka'bah. Eleq Ka'bah niki beliau malik kan mensari. Eleq taoq saq kene aran Hijr Ismail. Mu eleq taoq niki dua paman beliau. Sayyidina Abbas sama Sayyidina Ja'far sama Sayyidina Hamzah. Mu beliau apa seleq tengaq taoq mensari. Nyang terngantukkan beliau ketika niki. Nyeken mensari jaq malaikat Jibril dateng. Bebase jok malaikat selain niki, "Ya malaikat, khus saidal qaumil wusta ala baina rajulain." Ya malaikat, bait pengulu kaum saq araq eleq tengaq di antara dua mame tie. Tedemak Rasulillah terus tebekeq jok samping sumur Makmur, Zamzam. Mu ie taon tepandiq, ie taon tebesoq, dade Rasulillah tebongkar, teoperasi dade Rasulillah, tebukaq aten beliau, tebersihan aten beliau. Ane saq sebelum Isra Mi'raj beliau, hatinya sudah bersih lebih dahulu. Jari pertanyaan ulama, jari pembahasan ulama, apakah hati Rasulillah niki araq taon kotor sehingga beliau dibersihkan oleh malaikat Jibril? Oh hadirin, Rasulillah niki sekediq secolet pun ndeq araq taon kotor hati beliau. Laguq ie kembe angkan tebersihang? Oh, taq saq tebersihang niki basen ulama adalah tempat bercokolnya setan iblis. Karena setiap manusia niki ada tempat setan yang ditimpati oleh setan dalam hati setiap manusia, termasuk para nabi. Laguq nabi bisa mengalahkan setan niki, Bapak Ibu. Pelungguh tiang sebagai manusia kadang-kadang setan menang, nafsu menang, akal kalah. Laguq Rasulillah jari wah menang sareng setan niki. Laguq onas seniki, tan bercokol setan niki ie tebersiang siq malaikat Jibril alaihissalam seniman munggah, seniman taek jok arasnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ie tebersiang, masya Allah. Demen wah tebersiang, Bapak Ibu, ie pun malik tetamaq. Demen wah tetamaq, tejait dengan bermitan, tejait dengan araq onas daraq. Kemudian tekembaliang ke jasad beliau, ke dada beliau dalam keadaan bersih, murni, maraq tan dinaraq onas operasi beliau. Ie pun mulai tangkat, Bapak Ibu. Jadi niki proses Rasulillah Isra, dibersihkan hatinya dulu. Maka pada maraq pelungguh tiang menganjak kepada napi hikmah dateng Isra. Isra niki adalah, Mi'raj niki adalah jalan Rasulillah, ting tangga yang digunakan oleh Rasulillah untuk menghadap Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lamun pelungguh menjadi umat Rasulillah, apakah araq Mi'raj, araq Isra? Pelungguh tiang niki tepiaqang setekenah araq Mi'raj masih. Napi Mi'rajnya umat Rasulillah? Sembahyang niki. Ie mawinan beliau bebase, "As-salatu mi'rajul mu'minin." Sembahyang itu adalah mi'rajnya orang beriman. Jadi sendeqman sembahyang bersiang ate juluq. Dendeq bae araq rase sumah, sombong, takabur, riaq dalem ate. Lamun araq dalem ate penyakit-penyakit ate maraq niki, mun ie pun sembahyang, ndeq teterimaq sembahyang ini resai. Ie mawinan niki satu gambaran hikmah Rasulillah niki sendeqman Mi'raj niki tebersiang ate juluq. Jadi pelungguh tiang jari umat Rasulillah pun, ande te lalo Mi'raj, ande te mele sembahyang, sembah Allah. Sebab sembahyang niki sebagai fasilitas Mi'raj berhubungan dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka bersiang juluq ate niki. Dendeq bae araq rase riaq, takabur, rase sirik dalem ate, ie ampun sembahyang ade langsung los menghadap sembahyang niki jok Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lamun araq perasaan penyakit ate dalem ate mangkin, ie ampun sembahyang, contoh misal, dengan sembahyang tame masjid. Pas tame masjid biase, lamun ndeq araq dengan ndeq sembahyang sunat. Biase-biase. Lamun araq dengan pas lalo ngaji misal, mun ndeq araq dengan ndeq semangat lalo ngaji. Pas rame, ie pun ngaji terus. Pas lalo sepi, nteh lalo ngaji nteh. Wah, sepi dengan ndeq araq angen, kurang bagus nuni. Lemaq serame harian. Nah, niki lamun pas begawean lalo ngaji, pas lueq dengan, napi aran niki? Niki penyakit ate aran niki. Basen Kanjeng Nabi, "Al-amalu li ajlin nas syirkun. Tarkul amal li ajlin nas riyaun." Beramal karena manusia niki aran syirik. Lamun ndeq araq dengan ndeq mele lalo ngaji. Lamun ndeq araq dengan ndeq mele pacu. Pas naraq dengan doang taon pacu. Tarkul amal li ajlin nas riyaun. Laguq ndeq mele pacu karena ndeq araq manusie, niki aran riaq. Jadi, beramal karena manusia niki aran syirik, ndeq mele beramal karena manusia niki aran riaq. Dan niki penyakit ate. Sendeqman sembahyang ndeq teterimaq sembahyang, ie teketeh juluq niki maraq ntan saq Rasulillah Mi'raj teketeh penyakit-penyakit saq timbul daripada setan iblis niki, Bapak Ibu, nggih. Niki ndeqman Mi'raj tina sai niki ka masih belo nggih. Karing pire menit? Pendaq mina sai nggih bedengah nggih. Pendaq mina sai. Pacuan tan. Dene bisa ngerumun leq muri bareh. Kebelo pengajian tuan nike base. Lemaq jengkah undangan base. Karing pire menit dengan sampun araq jamaah tuan guru niki. Uraikan masalah Isra Mi'raj lebih sekeq sejam. Mudah sekeq dan tebilin siq jamaah. Menurun pesaji niki numpuk ndeq peduli siq pesaji. Dengan kembe. Batas dengan bedengah solah niki lebih daripada sejam niki, oh, panas, oh, kena kerja saya. Laguq lamun boye TV sejam 2 jam niki masih kurang. Lamun boye bal 3 jam niki masih kurang. Lamun mun boye, mun dengah pengajian setengah jam doang niki, wah, laeq niki. Kelaeq no ganti wah enggaq dong nyampeang kelaeq doang die. Karing pire menit, Ina Sai? Ragu-ragu bejawab. Takut dan siliq. Polos be silaq. Karing setengah jam. Engan tiang wah periak maksud niki. Demat Mi'raj niki baru proses Mi'rajnya Rasulillah. Lamun tecerita Mi'rajnya Rasulillah niki, Bapak Ibu, sampai seminggu pun dena bih. Niki baru proses, niki pemuk lengkak-lengkak. Selanjut, Bapak Ibu, napi hikmah mangkin sekalipun di Mi'raj? Napi hikmah niki araq Mi'raj niki? Oh, hikmahnya pelungguh tiang ampun araq Mi'raj. Ane saq iling, ane saq inget, ane saq paham bahwa bulan Mi'raj niki, bulan Rajab, ie taun terimaq sembahyang 50 waktu siq Rasulillah. Tidak tanggung-tanggung, Bapak Ibu. Ndeq maraq puase, ndeq maraq haji, cukup tekiriman malaikat doang. Walillahi 'alan nasi hijjul baita man istata'a ilaihi sabila. Cukup bar masa maraq niki Allah. Laguq lamun masalah sembahyang jaq, ndeq cukup siq maraq niki, tempuh baginda Nabi, tangkat, tejemput siq malaikat. Kenapa? Karena saking beratnya tanggung jawab. Salam. Saran sembahyang lima waktu niki. Yang pun sembahyang niki, Bapak Ibu, ndeq bau teganti-ganti. Ndeq bau tebadal-badalin. Sesibuk-sibuk kan mangkin, lamun sembahyang niki tetep gawe. Repot begabah leq bangket. Sampai jam 3.30 masih dengan sembahyang Zuhur. Masih ngoyeng. Ane sembahyang ina kaken kembeq, bareh tu bali tu sembahyang. Bareh piran, bareh tu kodok anu nien. Nauzubillahi min zalik, Ina Sai. Padahal tujuan berangkat juk bangket baru bem lai, Ina Sai, tuaq makake, ya kelalu juk bangket lalu begabah, jari kapaq begabah, jari sangot ibadah. Ye uni ya. Jari sangot ibadah. Laguq pas begabah, kelewatan waktu, tempuh siq bang, sembahyang kelolosan, goyo ibadah kelolosan. Jadi ternyata upaqan doang mun boyaq ibadah niki jamun tinggalin. Sebagian daerah, Bapak Ibu, lamun ina-ina sai tuaq-tuaq tiang sai leq Gelundung jadi naraq maraq niki. Insyaallah pacun mun leq Gelundung jaq. Lamun wah ngebang niki mun lepas pegawean. Nggih, ya nggih. Langsung sembahyang, langsung munggah menghadap juk Allah. Engan pegawean niki ndeq tutu-tutu, Ina Sai. Ileq kelemaq, ileq pegawean. Lebih-lebih Ina Sai niki masalah paling aktif. Ite semame ndeqman meleng, ni wah meleng. Jam 4 wah meleng Ina Sai niki. Jam 4 wah meleng seniman subuh, wah beroas. Ileq ubian ileq repot. Apalagi ne bedoe anak kodeq. Mben bedoe anak kodeq. Anak kan masih menyusu. Tepenyusu anak, mben anak kan penyusu, mben bapak penyusu. Jelo malem. Kelemaq aru-aru wah tewis, ngeriap, piaq kopi, beroas, mupuk, inggas dikit, sai juk kantor, juk kantor, juk bangket, juk bangket. Luar biasa Ina Sai niki, sibuknya luar biasa. Muide saq jari mame jaq ongkang-ongkang kaki, terimaq jari. Pakaian wah bersih dait, kopi wah jari dait, penyampah wah siap dait. Sai gawean selapuq niki? Ibu-ibu. Luar biasa, Ina Sai niki, masyaallah, kerajin. Entan saq taat laloq juk selakian. Lamun nah maraq niki care jaq, insyaallah umpul-umpul wah ahli surge. Ye base Rasulillah, lamun kire-kire pelungguh ninggal dunie, Ina Sai, nggih. Mu Basen Kanjeng Nabi, "Ma min imra'atin matat wa zaujuha radin anha dakhalatil jannah." Ndeq naraq sopoq dengan nine saq meninggal dunie, muq teredeang siq selakian, kecuali dengan nine niki pastinya tame surge. Masya Allah. Cuman cari reda selakian doang, inaq sai, umpul-umpul lah tame surge niki. Kayun tame surge, inaq sai? Mbe aruan, aruan mbe pemurian? Lamun mele kayun tame surge aruan, berarti aruan ninggal dunie. Selakian niki harus rida juluq. Mele terideang, inaq sai? Sepi, ya. Dibanding bejawab. Mele terideang tame surge? Den bani bejawab, nggih. Mulus tulus wah niki, jaq mulus tame surge lamun dengan nine meninggal dunie, teredeang siq selakian. Jadi, lamun dengan niki mangkin, kewajiban saq paling utame niki sembahyang, inaq sai. Lamun ndeq tao sembahyang nganjang, tukul care. Lamun ndeq tao tukul, tindoq care. Lamun ndeq tao tindoq, kejep meleng care. Lamun ndeq tao kejep meleng, dengan ati care. Lamun wah ndeq tao kawih ati, bungkus. Lamun wah ndeq tao kawih ati jaq, mate wah niki jaq. Sampai maraq niki kewajiban gaweq sembahyang. Ndeq maraq puase. Lamun puase, lamun ndeq tao puase mangkin, kanggo ndeq puase, lemaq kodoqan. Lemaq pun masih mamut kuat. Lamun kuat kodoq, lamun ndeq jendeq. Kewajiban puase maraq niki. Laguq masalah solat, den bau tebadal-badalin. Den bau teganti-ganti. Sesibuk napi pun tetep sibuk. Sesakit napi pun tetep sakit. Ie basen ulama dalam kitab Al-Mu'tamad, sakit niki bukan satu alasan syar'i untuk boleh meninggalkan sembahyang. Napi pun penyakit tetep wajib sembahyang. Oh, ndeq tao wudu mangkin. Lamun ndeq tao wudu, tayamum care te. Lamun ndeq tao tayamum, wudu ndeq tao, tayamum ndeq tao. Napi gaweq? Sembahyang tetep, tetep sembahyang. Ie tekene aran sembahyang lihirmatil wakti. Sekedar hormat waktu doang. Mbe saq ndeq tao nganjang tao, nganjang entan. Tindoq ndeq tao, tindoq entan. Ndeq tao ruku, dendeq ruku. Ndeq tao sujud, dendeq sujud. Kejep meleng doang. Laguq mangkin ndeq naraq wudu, kata. Faqidut tuhuraini. Sedue niki ndeq bau tekawih. Wudu ndeq tao, kawih tayamum ndeq tao, laguq tetep sembahyang. Ie aran sembahyang lihirmatil wakti. Napi tujuan? Lamun pelungguh meninggal dunie waktu niki, maka ndeq bedose. Lamun irup lemaq sampai sehat walafiat, maka sembahyang saq lihirmatil waktu niki wajib em kodoq. Wajib kodoq. Lamun seminggu meleq rumah sakit, mu selame seminggu niki sembahyang lihirmatil wakti, tujuh kali seminggu, tujuh kali lime pire jari? Ie mem kodoq terus. Karena sembahyang saq lihirmatil waktu niki ndeq cukup syarat. Wudu ndeq, tayamum ndeq, ya sekedar gerakan doang, niat doang. Laguq sembahyang niki karena darurat. Sampai maraq niki kewajiban sembahyang ndeq bau teganti-ganti. Ie mawinan mangkin hikmah bulan Rajab niki, ya sareng-sareng elingan. Demen datang bulan Rajab, napi kerisaq pertame? Sembahyang, inaq sai. Semakin mantep sembahyang, kata. Sembahyang saq tecontoh siq Rasulullah niki sembahyang berjamaah. Basen Kanjeng Nabi, "Sholatul jama'ati afdalu min sholatil fazzi bi sab'in wa isyrina darajatan." Sembahyang berjamaah daripada sembahyang mesaq niki, itu lebih utama 27 kali lipat. Mangkin lamun sejelo ndeq sembahyang berjamaah, lamun sejelo niki satu sewaktu niki 27, lamun kali seminggu, lamun kali sejelo, pire? Lamun lime kali 27, pire jarian? Pire, inaq kake? Lime kali 27. Nah, lamun pahale mutenan itung jaq males nitung. Laguq pas untung jual kangkung, untung ngejual teloq, rugi niki nyerepek ketitungan. Rugi kena mangkin niki 25.000, ya Allah, kerugi karan onin. 5 kali 27, 135. Misal sejelo ni sembahyang berjamaah. Mu sembahyang mesaq doang. 135 kerugian. Niki ndeq tuah peduli. Ndeq tuah perhatian. Lamun seminggu ndeq berjamaah, pire kerugian? Lamun sebulan ndeq tuah berjamaah, pire kerugian? Masya Allah. Maka lamun datang bulan Rajab, hikmah tarang Isra Mi'raj mangkin niki, ya pemantepan, ya kerisaq sembahyang, mbe sepaling solah tekangen, mbe sepaling tekanggoq sembahyang siq Rasulullah, beki Allah, ye tegaweq sembahyang niki. Afdalul a'mal as-salatu fi awwali waqtiha. Paling bagus amalan adalah sembahyang di awal waktu. Demen ngebang langsung lepas pegawean. Ye paling solah niki. Maka Isra Mi'raj niki mangkin hikmah sepaling penting adalah pertama, silaq yat kerisaq sembahyang niki semakin bagus. Sirin berumur usia niki pelungguh tiang niki sirin solah kerisaq sembahyang. Sai-sai saq pelihara sembahyang basen Kanjeng Nabi dengan cara berjamaah di awal waktu. Kemudian lamun bau jaq leq masjid, Allah Subhanahu wa Ta'ala akan berikan dia lima jaminan. Mbe saq pertama, Allah akan cukupkan rezekinya dengan cara yang barokah. Tijaq rezeki saq barokah. Saq kedue, Allah akan selamatkan daripada siksa kubur. Terus saq ketelun, Allah akan berikan catatan amalnya dari sebelah kanannya. Terus saq keempat, Allah akan lewatkan dia di titi Siratal Mustaqim bagaikan kilat. Saq terakhir, dia akan masuk surga tanpa hisab. Lime perkare niki, Bapak Ibu, enggak antar boeq nih dia sembahyang berjamaah. Luar biasa. Sembahyang selamat di dalam kubur, sembahyang berjamaah. Mu ye mut pekare ariq sembahyang berjamaah niki, alangkah ruginya. Pelungguh tiang niki, Allah. Lemaq enggaq ndeq mu dalem kubur, "Rabbana absarna wa sami'na farji'na na'mal shaliha inna muqinun." Rabbana, ya Rabb, ya Tuhan kami, absarna, muq teleq, anu mangkin jaq, wa sami'na, muq dengah dalem kubur taoq. Farji'na, mu petulak, ya Allah. Petulak juk irup juk manusie, juk dunie malik. Na'mal shalihan, yaq kembe irup leq dunie. Na'mal shalihan, yaq pacu pecek. Yaq beramal soleh. Ndeq kesugul leq masjid. Mbe pun te pengajian yaq hadir. Na'mal shalihan inna muqinun. Yakin aku mangkin, ya Allah. Ye unit lemaq Bapak Ibu, dalem kubur taoq. Maka insyaallah, mangkin umur pelungguh tiang niki piran te tata berakhir nggih. Maka insyaallah dengan datangnya bulan Rajab, sekali lagi silaq sareng-sareng kerisaq sembahyang. Mudah-mudahan sembahyang niki sepaling modal utame pelungguh tiang niki selamet di dalam kubur, padang mahsyar, sirat sampai masuk ke dalam surga. Awwalu ma yuhasabu bihil abdu yaumal qiyamah as-shalah. Saq pertame teketuan tipaq setiap panjak leq jelo kiamat, masalah sembahyang. Idza saluhat, lamun solah sembahyang, saluha sairu amali, maka selapuq amal yang solah. Tapi wa idza fasadat, laguq lamun sede sembahyang, fasada sairu amali, maka selapuq amal yang diterima siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Timaq tiap taun lalo umroh, tiap taun lalo haji, laguq sembahyang ndeq pelihara, maka nauzubillah ndeq araq kene saq selapuq niki nase nggih. Jadi insyaallah belo lalo mungkin laun mutian niki lebih suare kadang nggih. Jadi mungkin yang terungguq siq akhinal kiram niki mangkin, napi tende tatur siq protokol Bapak Ibu inaq sai tiang. Jari ndeqman mi'raj perjalanan pelungguh tiang niki, yang penting hikmahnya yang kita bisa ambil, leq bulan Mi'raj, bulan Rajab niki mangkin silaq, sekali lagi, ya pebagus sembahyang, ya pesolah sembahyang sesuai dengan sembahyang saq tecontohang siq Baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mungkin Bapak Ibu tiang saq tiang hormati, mami tiang saq tiang muliakan, mungkin cuma niki saq bisang tiang sampaikan, kurang lebihnya mohon maaf. Lamun araq kenaq leq Allah Subhanahu wa Ta'ala, lamun araq khilaf kekurangan tiang pribadi, maka tiang tunas ride dunia akhirat nggih. Wabillahi taufiq wal hidayah. Subhanakallahumma bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.